Dame ni Naibata ma na mangatasi haganupan, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Jesus Kristus in. Amin. Hata ni Tuhan na das hu tongah-tongahta bani panorang on ibuat humbani kitab Podah 1 ayat 29 das hubani 33. Sonon ihatahon. Halani magigi sidea bani habotohon, anjaha seng ipilih biar bani Jahowa, seng pot sidea bani podahku, anjaha itulak ganup pangajarionku, halani ai maningon panganon ni sidea do buah ni parlahouni, anjaha bosur sidea bani ranggianni. Ai panundalion ni halak na oto do gabe hamatean bani, anjaha halaseon ni halak na lontong pasedahon dirihni. Tapi atap ise na manangihon Ahu, marsonang-sonang do ia marianan, seng anjai gobir ia dompak sogot-sogot ni hamagouan. Ai ma das ni hata ni Tuhan hu tongah-tongahta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani sada panorang dong sahalak garama manungkun bani Aristoteles, sahalak filsuf Yunani na terkenal bijak. Si garama on sihol menguji kebijaksanaan si Aristoteles on, tapi sekaligus juga ingin menjebak. Dia membawa seekor anak burung yang disembunyikannya di dalam sakunya. Sanggah marjumpa ia pakon Aristoteles, ihatahonni ma sonon. Menurutmu, Pak Aristoteles, apakah anak burung yang di dalam saku bajuku ini hidup atau mati? Si garama on marpingkir, anggo ibalosi si Aristoteles on holi mate, hupaluah ma burung on. Anggo ihatahon ma manggoluh, hupamate ma homa, hupongkik ma burung on. Janah was-was ma homa ia paimahon balos ni Aristoteles. Tapi kemudian si Aristoteles on tersenyum, anjaha mangkatahon, Ambia, hidup mati burung itu ada dalam genggaman tanganmu. Jika kau menginginkan dia hidup, maka burung itu pasti hidup. Tapi jika kau menghendaki burung itu mati, maka burung itu akan mati. Gabe terkagum-kagum ma si garama on manangar balos ni Aristoteles on. Hita ganupan sisada haporsayaon, aha ma na sihol ipadaskon hanami marhiteihon ilustrasi ai? Hidup matinya nilai kehidupan kita, berhasil tidaknya kita dalam hidup ini, sebenarnya tergantung pada genggaman keinginan dan pilihan kita atas tindakan yang kita lakukan dalam hidup ini. Domma iboto hita, hita ganupan, goluhta jolma on totap do iperhadapkon bani buei pilihan. Pilihan ai terkadang lang pitah dua, tapi boi homa tolu, opat, lima, pakon seterusni. Bebas do hita mamilih na gabe pilihanta. Tapi ningon ijalo hita do holi aha na gabe resiko atau pe konsekuensi tiap pilihanta. Halani ai, lang boi hita ceroboh, sembarangan ibagas na mamilih. Tapi perlu tulimat, hati-hati, perlu pertimbangan. Bahkan porlu tumang hita bani hapentaran na humbani Tuhan. Ase jenges holi jumpah hita aha na gabe hasil pilihan ampa tindakanta ibagas goluhta on. Hal on do homa na ipadaskon siparpodah banta das bani sonari on marhiteihon perikopta nongkan. Kitab on hita ganupan marupahon podah na isuratkon Raja Salomo bani ganup halak tarlobih na maposo, ase hita marhapentaran, ase hita boi manambah pengetahuan sebagai bahan pertimbanganta, boi hita mangarusi pakon memiliki nilai kehidupan yang benar, janah boi homa hita daoh humbani sikap ni goluh na mangkorjahon hajahaton. Sederhananya hita ganupan, kitab ini adalah kitab Amsal, podah, kitab nasihat, na ipadaskon sahalak raja na berhikmat ampa berpengalaman bani hita haganupan tua dan juga muda, ase hita dapotan pangurusion, ase boi hita termotivasi untuk mengambil jalan yang benar dan mengambil keputusan, ase terhindar hita bani haganupan resiko na pasti membebani goluhta. Ase pada akhirni na terpenting bani siparpodah lang persoalan hita memiliki gelar akademis setinggi apa. Lang persoalan hita domma buei pengalaman atap lang. Lang persoalan usia hidup. Tapi persoalannya adalah, apakah dalam hidup ini domma adong hapentaran na humbani Tuhan ai hubani goluhta? Apakah kita sudah bijaksana menjalani hidup kita sehingga kita memiliki nilai kehidupan seperti yang Tuhan harapkan? Halani ai marhiteihon panorang on, boi do homa hita marlajar pasal piga-piga hal. Na parlobei, apa itu hikmat? Aha do maksud ni hapentaran na humbani Tuhan ai? Hita ganupan, hikmat itu adalah kualitas kecerdasan na nilaini tinggi nan ai marimbang kemampuan intelektual akademis, na boi mangatur jalan hidup kita sehari-hari secara praktis dan terampil, janah boi homa mamboan jolma bani keberhasilan hidup memuliakan Tuhan. Halani halak na marhapentaran, pasti homa segala tindak tanduk ni horjani terkait dengan kebenaran, keadilan, anjaha parohkon hagoluhan. Salomo memang membedakan tolu hal bani podahni, antara habotohon, na ibotoh hita artini ai, ai ma Salomo memang membedakan tiga hal dalam podahnya, yaitu na ginoran habotohon ataupun pengetahuan ataupun knowledge, dan kemudian pangarusion yang berarti pengertian ataupun understanding, dan juga hapentaran atap pe na imaksud hikmat atap pe wisdom. Apa itu habotohon, pangarusion, pakon hapentaran? Sederhananya hita ganupan, habotohon ai marupahon sada pengetahuan na boi menjawab pertanyaan apa, sehingga banyak hal dapat kita ketahui. Dob konsi ai pasal pangarusion itu berarti sesuatu yang dapat menjawab why, kenapa, mengapa sesuatu itu terjadi, dan apa yang menjadi kaitannya satu dengan yang lain. Dob konsi ai hapentaran atap pe hikmat ataupun wisdom ai, ai ma sada kemampuan, kearifan laho menjawab how ataupun bagaimana. Bagaimana cara menjawab persoalan misalnya, sehingga itulah yang menunjukkan hikmat dari seseorang. Bani Perjanjian Baru hita ganupan, puncak hikmat Naibata ai ma ibagas diri ni Jesus Kristus. Jadi kalau kita mau tahu bagaimana hikmat Allah itu, mari belajarlah dari pengajaran Tuhan Yesus dan juga kehidupan yang menjadi teladan yang diteladankan oleh Yesus Kristus hubani hita haganupan susianni. Itu makanya kita melihat bahwa puncak hikmat itu dinyatakan kepada Injil ataupun juga firman Tuhan na menjadi bekal i tongah-tongahta das bani panorang on. Na paduahon, hal na penting na perlu ibotoh hita, ada di mana dan untuk siapa hikmat ai, hapentaran ai. Anggo ibaca hita bani ayat 20 hita ganupan pasal 1, ihatahon do ijai, hikmat itu berseru-seru di jalan-jalan, di lapangan-lapangan, tembok-tembok, di pintu gerbang kota, atau dengan kata lain di pusat-pusat keramaian di antara kehidupan nyata kita saat ini. Jadi sama seperti Injil sekarang yang tidak hanya diperdengarkan di gereja, tetapi dengan kemajuan teknologi di segala penjuru dunia. Walau kita tidak bertemu langsung dengan orangnya, namun hapentaran na humbani Tuhan ai boi totap itangihon hita. Lalu untuk siapa hikmat itu? Anggo ibaca hita bani ayat 22, itu adalah untuk semua orang, termasuk juga halak na oto. Na ihatahon bani ayat 22 ai ibagas tolu golongan manusia. Ai ma na parlobei, orang yang tidak berpengalaman. Siapa ini orang yang tidak berpengalaman? Mereka adalah orang-orang yang naif, orang-orang yang selalu merasa diri benar dan tidak mau belajar. Dobkonsi ai ihatahon pencemooh. Siapa mereka pencemooh? Mereka ini adalah orang-orang yang sombong, yang suka mengejek dan mengolok-olok orang lain. Janah na parpudi ai ma golongan ni jolma na ihatahon hengkeng, bebal, artini ai keras hati, dia tahu tetapi tidak mau. Padahal kita tahu di dalam mengikut Yesus, mengikut Tuhan, yang perlu adalah orang yang mau, bukan orang yang tahu. Hita ganupan sisada haporsayaon, persoalannya di saat yang bersamaan dalam hidup ini, ketika hikmat itu berseru-seru, si jahat juga, orang yang berdosa juga bersamaan berseru-seru juga, bersuara untuk membujuk serta menarik-narik manusia laho memiliki segala arta i dunia on dengan cara yang jahat. Bahkan yang sangat menyedihkan, kehadiran mereka si jahat itu justru memakai topeng kebaikan. Halani ai hita ganupan, ise ma na maningon itangihon hita? Huja ma hita berpaling? Tontu balosni ai ma bani arah na boi menjamin haluahon ai banta, ai ma hubani hapentaran na humbani Tuhan. Na selanjutni hita ganupan, mengapa hikmat itu perlu? On do na gabe bahasan perikop khotbahta bani ayat 29 das hubani 33 on. Jadi tangkas torang ihatahon ijon, halani halak na manangihon hikmat pasti terhindar, bahkan terlindung dengan aman dari malapetaka. Tetapi sebalikni on, halak na lang ra manangihon, ai ma halak na benci bani pengetahuan, tidak memilih takut akan Tuhan, menolak teguran, pasti jumpahan upahni, ai ma malapetaka ai sendiri. Anggo ihatahon bani ayat 32, ai ma, orang tak berpengalaman akan dibunuh oleh keengganannya, orang bebal akan dibinasakan oleh kelalaiannya. Aha do artini on? Jadi, jumpah ni halak na lang berpengalaman do akhir hidup yang sia-sia karena keengganannya, karena ketidakmauannya belajar, karena ketidakinginannya mencari kebenaran. Jadi kalau bahasa Simalungun ihatahon halani manundalhon. Manundalhon ai berarti membelakangi, menomorsekiankan, tidak menghiraukan pengetahuan ai. Jadi jumpahni ai ma hamatean na lang iarusuhkon halak na pentar, na marhapentaran hubani Tuhan. Jumpahni halak na hengkeng homa kebinasaan, hidupnya hancur, hidupnya rusak halani kelalaianni, lalai, sepele, anggap remeh. Hal on pe lang pitah mengacu bani akhir zaman hita ganupan. Tapi dampakni boi do iahapkon hita i tongah-tongah pardalanan ni goluhta sonari on. Anggo ipikiri hita, hita ganupan, sonari on, semua profesi sekarang dituntut tidak hanya tahu, tetapi juga harus bisa bijak kalau ingin kita bertahan dan disukai. Itu makanya kita perlu hikmat, perlu kebijaksanaan. Contohnya, sehalak security pe sonari on lang sukup hanya mampu menjaga keamanan, tapi harus dia bisa juga merangkap jadi seperti customer service, bisa meyakinkan customernya dan juga bisa meyakinkan pimpinannya, sehingga dia tidak hanya hadir memberi keamanan, tetapi juga hadir memberi kenyamanan. Bahkan profesi sebagai driver pun misalnya juga butuh hikmat dan kebijaksanaan. Jadi tidak hanya tahu bawa mobil, tapi harus juga tahu kondisi mobilnya, bagaimana keadaan remnya, anginnya, kebersihan di dalam mobil, wanginya mobil, bahkan harus juga paham jarak tempuh, kondisi jalan, kalau perlu juga jalan-jalan alternatif supaya jangan tidak terjebak macet, dan mampu juga bersikap sopan dan ramah kepada yang dia bawa, supaya dia tetap bertahan dalam profesinya dan juga disenangin. Nah, hal na legan hita ganupan. Misalni ai ma sonari on, na menggunakan HP pe boi do maningon hita marhapentaran. Bahkan sonari on bahat do homa penipu-penipu na memakai handphone untuk menjebak dan memeras kita. Kita tidak boleh sembarangan lagi menerima nomor-nomor yang tidak kita ketahui. Bahkan orang-orang yang menggunakan nomor handphonenya untuk melakukan video call. Karena sonari on penjahat kelamin juga bekerja dengan menggunakan video call. Bahkan ada juga yang memfoto ekspresi kita untuk nantinya katanya diperas supaya tidak disebarkan foto-foto tersebut. Halani ai, maningon hita juga dalam mengangkat handphone juga harus punya hikmat. Bahkan sederhananya, di tengah-tengah bergereja dan melayani di masa pandemi COVID on pe hita ganupan, kita disadarkan tidak cukup hanya berdoa, tapi juga harus berhikmat. Jadi bagaimana kita dapat terhindar dari malapetaka COVID? Tentu harus update pengetahuan kesehatan, peraturan pemerintah, dan Satgas COVID-19. Harus juga kita mampu ekstra selidik dan juga disiplin terhadap jemaat kita yang hadir, namun juga sekaligus dituntut tetap ramah. Bagaimana kita bisa melakukan itu kalau tanpa hikmat? Tentu tidak bisa. Kita juga pada saat ini harus juga dituntut selidik jemaat kita yang sakit, mengetahui mereka keadaannya, dan juga yang sehat dan yang mampu. Supaya apa? Supaya dengan hikmat Tuhan kita masih tetap bisa berani mengarahkan jemaat kita menjadi saluran berkat untuk menghibur dan menguatkan sesama kita yang sakit, korban PHK, yang bangkrut, dan sebagainya. Tentu semuanya itu harus juga dituangkan dalam program-program diakonia, pos-pos bagal ni uhur, supaya bagaimana kita tidak melakukan juga aksi kasih itu dengan pilih kasih. Sehingga di sinilah juga kita harus mengaktifkan jumatanganan dan juga memikirkan program-program yang baik di tengah-tengah gereja kita. Jika demikian, tentu kita akan jadi gereja yang berdampak bagi orang lain. Karena itu, hita ganupan, begitulah pentingnya hikmat agar tidak terhindar daripada malapetaka. Sehingga mengerjakan apa yang Tuhan inginkan itu bukan lagi dengan paksaan, tetapi karena menghormati dan tidak ingin menyakiti Tuhan yang sudah dikenalnya dengan baik. Karena itu, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, mari pilihlah hikmat dan hindarilah sikap lalai, sepele, membelakangkan dan menolak hikmat, agar hidup kita senantiasa dilindungi dan diberkati Tuhan Yesus Kristus. Tuhan memampukan kita. Amin. Sada hita ibagas tonggo. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu Tuhan, bani haganupan hata na boi itangar hanami bani panorang bodari on. Tuhan, pasu-pasu Ham ma uhur pakon pikiran nami, ase lambin ari lambin marpikiran ibagas hapentaran na humbamu hanami, torang uhur ampa pikiran nami, ase haganupan pangabak nami boi mangkorjahon aha na gabe harosuhmu. Tuhan, tongon hapentaran ai, ai ma na humbamu. Halani ai Tuhan, sihol homa hanami dapotan hapentaran na humbamu. Berehon Ham ma Tuhan ai, ase lambin ari hanami lambin bijak ibagas na mandalani ari-ari ni goluh nami, janah boi homa hanami gabe pasu-pasu bani halak na legan. Terima kasih Bapa, bagas goran Anakmu Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Parpudi hita ganupan, sonaha ma hita ase boi dapotan hapentaran? Hapentaran atau pe hikmat itu hanya diberikan kepada orang yang rendah hati, yang hidupnya bergaul dengan Tuhan. Salomo mengatakannya dengan sebutan orang yang takut akan Tuhan. Jadi orang yang takut akan Tuhan di kitab Amsal bukan sama seperti orang yang takut melihat hantu atau orang yang takut dihukum sehingga dengan terpaksa mengerjakan yang Tuhan inginkan. Bukan begitu. Namun, Takut akan Tuhan dalam Amsal ini adalah orang yang segan, orang yang hormat pada Tuhan. Kenapa dia bisa hormat dan segan? Karena hidupnya dekat bergaul dengan Tuhan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 490 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta bani Naibata. Ham Tuhan Naibata parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkononnami hu Bamu, halani domma ondos hataMu bannami. Sai pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganupan juak-juakMu, Tuhan, na gabe parhiteianMu padaskon hataMu hubani haganupan jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkononnami on, laho manupaki horja i kuriaMu, ase lambin rarat hataMu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawabnami i tongah-tongah i kuriaMu, sonai homa i tongah-tongah keluarga pakon masyarakat pe. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita on haganupan. Amen. Horas banta.